Pais na, ob tug phej pem tsev mus no na. Pab no tuaj xa. Koj tus khiav ua nyiaj koj. Kuv tus khiav tsis laij los? Nyob qhov twg? Hnub no ces kuv rov qab mus ub Doo Xais lawm na. Mas xa rau koj tij laug. Sib ntsib dua, tiam sis mas kuv tseem nyob na. Thoom muaj tus hlub zoo lawm tsis muaj neeg kam khawm Thoom na. Khawm kuv, khawm ntev xwb. Khawm ntev xwb, khawm kuv tsis tau. Pais tiag. Pais, thaij yeeb mus thiab. Mus tod mas khiav ceev ceev xwb. Koj sab ntawm koj mus pom kuv lub tsho dawb, lub tsho dawb kuv yuav ntau complet. Npaj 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 tshuav complet. Ua cas tam sim ntev no lawv tuaj txog lawv nuj ntev ua ntej xwb na. No. Thoom muaj hluas nkauj lawm ces tsis muaj tus khawm. Quaj li os. Quaj. Tsis tau siab na. Peb hnub mus peb twb tseem tuaj, nej quaj. Quaj mas cia no cog deb pus sib ntsib nyob rau nej zos thiab mas. Kuv twb muaj tus neeg hlub yus nyob nrog yus lawm mas tu siab li os. No peb cog deb pus sib ntsib. Peb hnub no peb yuav tau nej mas rov qab tuaj. Muaj hluas nkauj nyob tom zos ces mus tom zos na, mus peb hnub mam li rov qab tuaj. Txog peb caug thiab ces mus noj peb caug tom zos. Tus no quaj ib leeg nim no. Tus no quaj ib leeg nim no. Kuv twb ntim hov. Kav tsij rau siab na, peb mus tsis ntev yog tias tso me plig tag yog tias tuaj. Yog tsis tso me plig twb tsis pom nyob. Nyob yog tsis rau siab na. Kuv twb tseem aub tag, nej nyob lawm rau siab no, nej mloog aib lawm hais, tab tes nyob aib lawm ib sim cem. Mus ces qhab ib tug kham ncaws npas. Lawv qhab ib tug kham ncaws npas. Tus tom no thaij xwb tab sis kuj mus ntws sim ntws sim thiab. Tej thaum koj ntaus peb ces koj ib yam tej thaum peb thab nej los peb thab tsam thiab ua rau nej ntxub peb los. Kuv pais, pais tsis muaj twg thab. Nyob los tuaj yam tshiab los kawm txawv peb, yam lawv coj cov nyob los. Tsis muaj chaw khaws lawm ib teg tso yom. Puv tag ne. Tsis pom nej. No mas peb kuj txhia tshiab thiab, peb mus tsis ntev los hnub ab lem txog nees los, ab lem hu los yog tias kuv tso me plig tag. Peb mus ntev ntshe peb mus tuaj txog ntshe ua yam ua sib thiab. Niag Hmoob niag niam laus plig na, ntshe peb tuaj txog nej yuav txiv tas ib txhia, cov muaj tsis los ntshe mus cov yuav txiv thiab. Tus li muaj hluas nkauj tus li tsis pub lawv khawm. Tab kaj rau YouTube tsis pub khawm, cov no muaj tus na. Ua lawv khawm tas muam na yog. Xauv roob tod. Nyiaj tsis, nej tsis hais nyiaj tuaj xa neb os. Txhob maj quaj, txhob maj quaj, mus tau tsheb rau mas quaj. Hnub peb xa mus paub mus. Los quaj tas zog na. Tsis tau tsheb mas quaj. Kuv nrhiav tsis pom muaj nyiaj tus lej li as. Koj twb tsis mus tsev, khaws tus tau dab tsi na. Khaws ntxawg pem. Txhob khaws, khaws dua dua ntib ne. Muab cai khaws tau. Tus lauj ntshe hnub quaj. Tub Lauj nkawd tus qham ncaws npas pais. Tam sim no Tub Lauj kuj yog tus poj tshaj plaws. Neb puas xais los neb puas xais niag pais? Neb hu nyiaj tsis teb los? Pom nej tuaj xa kuv yeej hnub tshiab. Pom khaws lawm meej neb na. Tsis yog khaws ib tib no kom lawv pom tias khaws thiab. Tsis tau. Pais, pais nce tsheb pais. Mus txog tim khiu tsheb mas quaj tsam ib ntsis mus tsheb mus ces. Txhob maj quaj. Li ntawd, nej cov muam nyob no ces nej pais lwm hnub rov qab xa mas rov qab tuaj. Kav tsij rau siab mus, hnub yog lawv tias peb xeem tsheb zoo yuav kawg mas ntxawm, koj pom lub no kim kim xwb. Kaj ntug plaws ces nej sawv tsees ntseg kiag tom nyob los kuv khiav ua rau tej thaum nej twb ntxub ntxub nej twb xav xav kom kuv khiav mus deb, ces mus khiav deb ntawd tiam sis tej thaum dwb tej thaum los kuj tsis dwb, tej zaum tej tus ces yuav thab lawm twb tsis xav pom xwb. Peb mus ntev ntev thiab peb tuaj txog nej yuav txiv tag, nej cov ua neeg. Peb los mus tso plig tso tas kuj rov qab tuaj peb tsis tau. Yuav pog khaub ci. Nej yuav rau peb lawm hnub nej mus peb tsis tau tuaj peb tsis paub. Yog tsi? Yog khob noom npuav. Los ua los no kuv na. Tsis muab tso los? Tsis muab tso, muab rau peb nqa tsev xwb mas. Ua cas nej fev tuaj? Xav noj nqaij nas los yog tias xav mus plas zoov ces tuaj ntawm kuv mas coj mus lawm. Tham hluas nkauj los yeej tau, peb los tsuas peb tus muam Yog tias koj sib paub no, muab rau koj, koj rov qab xa rov qab. Koj tsis plawv rau kuv sub. Plawv rau tas. Tau, nce tsheb, nce tsheb. Ob peb hnub yog hais tias hais hluas nkauj kam tsis tau yuav poj niam no rov qab tuaj. Hais hluas nkauj tsis pub tuaj, tuaj nrog peb nyob ntev dhau. Yog hluas nkauj nco. Mus nej mam pais na. Mus seb ob hnub seb li cas. Lub tsheb qhov los nqis thiab, nab tha. Ntev lawm hnab yas ntau heev. Tsis muaj lub. Nej nyob ces nej yuav npav tib tau rau peb. Ua tsaug ntau, ua tsaug na, ua tsaug ntau nej nim hlub hlub peb thiab. Muaj ib lub nag, tsis ua cas na, zoo tshaj plaws lawm, nej tuaj pom, ces zoo tshaj plaws lawm. Nej mus nej hu xov tooj los peb mam li hais lo lus zoo zoo rau nej. Tus le, neeg twb tau ne, neeg twb tau ne. Tsis yog, muaj ib lub kuv tso kiag cov no, lub loj kag, lub loj kag. Koj muab kiag lub loj loj koj kuv muab qhov no. Sib txeeb tsis sib haum ces Yog tau khob noom ntau txeeb txeeb nyuaj ces muab faib peb nqa rov qab. Tau khob noom ntau es sib haum. Tam sim no ces neb lim xwb, neb yuav muab faib peb noj lawm nyob ntawm neb txav. Muab nab no ho peb noj yom. Tau noj ua ke lawm, peb ntev los mam tau noj thiab. Nej yuav los los kuv faib. Lawv yuav yuav ces rov qab faib, faib rov qab. Faib noj zaum kawg xyov puas tuaj ntxiv. Mus yog tias mus yuav poj niam ces tsis tuaj ntxiv. Muab kiag leej lub, muab leej lub kuv mam muab ib nab no thiab, muab leej lub. Ub, pob tsis khoom tes. Pais lawm, yuav pais tiag tiag zaum no. Lawv sib ncaim, cov phooj ywg tuaj nyob ua ke, nyob ua ke ntev niaj ntau hnub, ntev niaj ntau hli yuav tau sib ncaim lawm. Ib tug ces yuav rov qab mus cuag hluas nkauj, ho ib tug ces niam tso tseg lawm mus tso niam plig. Tsis tas li ntawd los mus seb puas tuaj na. Nws kuj muaj ib tshooj YouTube thiab, nws mus ua nws tshooj YouTube thiab ces nej kuj caum nws tshooj thiab na. Tau muab ntsaws ib sim tau cuag, tau ntuav. Thaj mas kob noom thiab npias cawv los ib yam nkaus. Ces koj noj kuv yav los? Noj kuv yav. Txhob sib pub ntau tam dai caj pas no. Peb leeg noj ib qho, ces leej nyob ib qho ntev ntev no mas ib qho txav rau. Pub qhov no, ua kom xu sab tsawv ntag. Dag siab luaj. Nej tas sim neej kuv twb tom ib tog los qhov ncauj. Hello, nyob los dag dag siab lawm pab. Yog tias nqis kiag ntawm xyoo ces nws tsis npog lub tag ntawd, lawv tsis npog ntxiv, lawv zoj. Hello. Mus hab cas mas mus tso koj niam plig tas hab cas li tias ua hab puas tuaj. Cov mas nej rov qab mus, nej mus ua nej cov YouTube ces ntshe nej tsis khoom tuaj lawm. Nej mus ua nej cov YouTube ces yuav tsis khoom tuaj xwb, yog tias tsis xav tias yuav muaj YouTube mas ib ntus ces rov qab tuaj mus tso tsuag plig tas, ntshe yus mus yuav poj niam yus ua yus tus YouTube loj. Yuav ua yus tus YouTube loj. Yus mus ua yus tus YouTube loj ces nyuaj siab.